Vsi jo poznate, pravzaprav je to Robinov glas, bi lahko rekli. Tjaša Fajdiga, dobrodošla v naši družbi. Je lepo biti nazaj. Je lepo biti nazaj. No, z mikrofonom v roki pa itak vedno, tudi ko nisi na Robinu, namreč učne ure, pevske ure, takšne in drugačne, bom rekla vragolije, ki praviš, da je tudi v tem decembrskih dneh ne zmanjka. Ja, res je, ta december je kar pester, od učenja do nastopov, do planov za prihodnje leto, mailov. Tako da komaj čakam 28. decembra, da si vzamem en dan oddiha. Ampak greš na lepše. Verjetno še vedno boljše, kot da bi ti bilo doma dolg čas. Absolutno, jaz imam rada tak natempiran urnik, ja. Če ne mi dolg čas. Ne zna brez tega, ampak brez česa še ne znaš v decembru? Kaj je tisto, kar te polni morda? Definitivno je tu božična glasba, kakor jo bomo poslušali danes. Božični piškoti, rada pečem, sem že naredila potico. Bravo, super. Vsa ta priprava na božice mi zdi, da je zelo posebna, tako da nekaj pričakuješ, pa mogoče se čemu odpoveš v času do božiča. Pa se malo umiriš v teh dneh? Ne, še. Ne, umiritve še ni bilo. Je nocojšnji večer zate poseben večer, božični večer, sveti večer? Ja, jaz mislim, da je tu eden najbolj posebnih večerov zame. Predvsem zato, ker se vsi zberemo skupaj, cela družina, pa se imamo lepo, pa se pogovarjamo. Imaš tudi iz otroštva lepe spomine na to obdobje. Ponavadi je ta čas tisti, ki pričara neko, ustvari nek občutek nostalgije, spominjaš se mogoče jutranjega norenja, ko si laufal pod jelko. Odpira darila? Ja. Pri nas ne prinaša daril Božiček, ampak jih Sveti Miklavž. Tako da mi nismo nikoli imeli daril, se pa gotovo najbolj spomnim tega dneva iz otroštva. Ja. Zakaj? Ker smo z cerkvenim zborčkom zmeraj pred polnočnico peli in smo ponavadi vse 3 sestre šle spat okrog 10 in smo pol zmer zaspale. Tako da smo prespale upevanje in smo prišli z vsemi tistimi rijastimi zaspanimi glasovi na vaje in v cerkev. Tako da je bilo takrat hitenje. No. Letošnje leto je bilo kar pomembno zate. Dosti smo brali, poslušali o tem, da si magistrirala na Kraljevi akademiji za glasbo. Prejela si, letos je bilo skončano, bila si na podelitvi programu musicala. Dosti smo brali, dosti smo poslušali. Kaj od tega dogodka še nisi povedala? Verjetno je to, da sem šla direktno na letalo zjutraj ob 9 uri, da nisem šla nič spat. Za tako mlado punco, žur do zgodnjih jutranjih ur, se spodobi. Kaj se ti je najbolj vtisnilo, sicer v spomin v letu 2021, razen dogodka, ki ga je ravno kar omenila Mateja? Predvsem tudi, da sem res začela s to svojo glasbeno šolo in sodelovanjem z dostmi fajn glasbeniki. Pa najbolj sem hvaležna in vesela, da imam ob sebi take fajn ljudi in da sem v svoji hiški. To mi najbolj pomeni. Lepo. Uživajte v svoji hiški, na odru, v glasbeni in ostalih šolah, tudi v letu, ki prihaja. Vse dobro, vse najboljše ti želim, Tjaša. Hvala, ker si z nami danes na ta skorajšnji sveti večer z 2 odličnima božičnima skladbama in seveda odlična vokalistka. Kako pa? Tjaša Fajdiga, prosim lepo. I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do ya? And it goes like this, the 4th, the 5th, the minor fall and the major lift. The baffled king composing hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof, her beauty in the moonlight overdrew ya. She tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she
Ja, en velik wow. Tjaša, kar nadaljuj. Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Well, it doesn't show signs of stopping, so I brought some corns for popping. The lights are turned way down low. Let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. Oh, the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. As long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. When we finally kiss goodnight, how I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. Oh, the fire is slowly dying, and my dear, we're still goodbying. As long as you love me so, let it snow, let it snow, let it snow. Let it snow, let it snow, let it snow. Vesel Božič vsem. Radio Robin, v živo iz pravlične vasi v Novi Gorici. Radio Robin, uradni božični radio za Goriško.